Hey guys, and welcome back to my YouTube channel. Thank you so much for tuning in. If you are new to my channel, a very warm welcome to you. And if you are a returning subscriber or a returning viewer, girl, I see you. You've probably seen by the title of this video, today we will be doing a Xhosa tutorial and we are going to be trimming our hair. So if you're interested in seeing how that goes down, please stay tuned. Into yokuqala endimake sure uba ndiyayenza for iinwele zam, asinzima abaXhosa. Into yokuqala endiyenzayo qiniseka into yobana iinwele zam azibi nee-split ends. Andizazi ke ii-split ends zintoni ngesiXhosa. Ndiqiniseka into yobana ndithwala iqhiya eyi-satin. Loo nto iyandinceda into yobana iinwele zam zingaqhawuki okanye zingaquthuki because of le material, kubone le ebu-silkish okanye ebu-satinish. Lena ke iqhiya ndiyithenge kwa-Mr Price, ibiyi-59.99 uba andiphazami. So uzayibona ke kwi-label ibhale 100% polyester. I-material normally, i-material ezidla ngoba njalo zi-right, zilungile for iinwele zakho, kubone. So uba awufuni ke ulala ngeqhiya, ungathenga i-pillowcase eyi-satin okanye i-silk nayo, but fanuba ke umake sure, fanuba uqiniseke into yobana uyayihlamba qho, kwenzeka la mafutha owafakayo entloko zingasuleki apha ebusweni bakho, and then uzawuba namaqhakuva, into ezinjalo. So ungathenga into, ungazithengela iqhiya le material okanye ungazithengela i-pillowcase. Ke masigqitheni. Izinto endizozisebenzisa namhlanje uba nditrime iinwele zam sisikere. Ayisosikere nje esi ke, sisikere seenwele. Esi ke ndisithenge kwaDischem, besiyi-125 kwaDischem. Sesokutrima iinwele, sesokucheba, sesokukhatha iinwele. Enye into endizayisebenzisa zii-butterfly clamps, zizondinceda ke uba ndikwazi usuka into yoba ndikwazi umaneja iinwele zam, sentsho ndingabhideki uba ndichebe phi, kwathini, kwathini, kwathini. Ndenza amancinci emva koko. So ke ngoku ukuze ubone iinwele zakho uba zidinga into yobana uzitrime, ziyaphuka apha ekugqibeleni. Uyabona nangoku kukho inwele ewile apha, ziyaphuka and ziyabhitya apha ekugqibeleni. Yabona zityebile apha, ziyatyeba apha kule ndawo, and then apha ezantsi zibhitye ziphinde ziphuke lula, yabo? Ziyaphuka ke ngoku. Ngoku ke sizawuqala kweli cala. So eli cala ndizawulihaka. Andazi uba ligama lesiXhosa eli. Ndizawulihaka ngale nto. Ndinesipili ke apha, ndizawubona uba ndenza ntoni. Ndiqalise ke. Ilula le nto. So ke ngoku ndizawucheba le ndawo engathi ibhityiye kakhulu. So ndizawucheba noba kulapha. Inoba ndine-skill borho njengoba ndijonge. Uyabona ke, akusekho nwele ezicuthukayo ngoku. So ndizawumane ndisenza loo nto ndide ndigqibe intloko yonke. Enye into oyibonayo, esi sipili sindenza ndibe fani apha kwikhamera. Enye into, i-sign, yho, oyibonayo into yobana iinwele zakho zidinga utrima, kuba nzima Detanglish. Andiyazi ke udetanglisha yintoni ngesiXhosa. Kuba nzima uzidetanglisha. Umane xa ufika apha ezantsi, xa uzidetanglisha ngeminwe, iminwe yakho ayibaleki smooth kwiinwele. That's another reason ke yonto yobana okanye isign uba funeke uzitrimile iinwele zakho. Yabona zinjani? Trimming yodwa efunekayo. Kuba mandi kanjani xa uzitrimile? Ndiyakuxelela, uzawuziva kamandi. Iinwele zakho ziphatheka kamandi, zimanejeka kamandi. Bethuna mna nizawundixolela, isiXhosa sam noko siyatekateka. Ungoyiki ke, uzenzela ifeyiva xa uzitrima ezi nwele, ungakhali. Enye into, akufunekanga uba uzilinde izi-split ends because ziya ziba nintsi. Kuzofuneka uchebe okunintsi than ubuzimisele. So as soon as ubona into yobana funeka utrimile, zenzele ifeyiva. Uthini? Uchebe. Undichebe kakhulu kule jongo. Yabona i-thick lena indawo, then apha ekugqibeleni iba thin. Kufanele ndichebe noba kulapha. But ke akunamsebenzi. Iinwele zam e-back zihleli zinde ukugqitha apha efront. But ke guys, I'm sure niyayibona le nto endiyenzayo, ilula and le imethod endiyisebenzisayo kum ingathi yeyona elula. Abanye abantu bayazilula iinwele zabo, kuthiwa ke it's stretching ngesilungu. They stretch it out nge-hair dryer, loo nto, and then emva koko bazothatha i-section nge-section bemane bezitrima without izitwist. Ndibona ngathi ngumsebenzi omkhulu ke mna ke lowo. So mna qho ndizitrimisha kanje iinwele zam. Emva koko mhla ndazelula ndizawubona uba ndiye ndangazichebi phi. Yho, guys, ndode ndizilume. Ndiyabona uba so ke guys, as simple as that. Ndigqibile kweli cala, ndizowenza kwelinye ke ngoku. I'm sure nibonile uba ndenze njani, so ndizawulikhawulezisisa elinye icala. So ke ndigqibile guys ukucheba inwele okanye izi-split ends zam. Khange indithathe nemizuzu emihlanu. Nazi ke inwele endiye ndazicheba, azikho zininzi kodwa uba uzitrimile ezi nwele zizawuba nintsi, zizawuba more ezinye. So make sure uqiniseke ukuba uzitrima iinwele zakho, uthi xa ugqiba uzihlamba, waziqaba, wazithambisa, uzenze amancanca, emva koko utrime. So ke ndiyathemba uba niyonwabele ke guys le video. Uba niyithandile, ningalibali ukucofa la like button. Uba unemibono okanye kho into ofuna uyitsho ngale video, ukhomente apha ezantsi. Ningalibali ke guys nosubscribe. Bye bye.